Kapasalamatan da po di Alianige and Torno family, Amelita Balyeser, Dr. Conrado Balyeser, Kui and Pitang Narciso and children, Five Sister Manansala and family, Emer and Lydia Paras, Dr. Conrado Balyeser III and family, Attorney Dan Balyeser and family, Ricardo Torno and family, Rowana Marie Paras, Amelia Beatriz Stiger, Emma Paras, Walter and Annabel Stiger, Marby Emarino, Alfred Narag, Zach Ivan Gamarino, Siebert family, Navarro family, Griffin family, Augusto Yalong, Manolo and Perlita Lopez and family, Maria Nazareth Lopez and family, Joan Marty Lopez and family, Mr. and Mrs. Percival Zapata, Rosalinda Calma, Eduardo Gueco Jr., April Rizal Sibal, Risa Gilas, Shakina Jelly Tolentino, Remedios Agliam and family, Butial and Buen family, Deyang family, Tess Borlongan, Basilio Tan Pino family, Cayago and Sigua family, Alice Yueño and family, Vicky Aguilar and family, Tanueco and Enriquez family, Edith Yuto and family, Rowena Coronel and family, Edith Ico and family, Ed and Lu Paras, Mercy Postrado, Luz Paras Peña, Frank and Net Adviento and family, Nor and Lumingyabut and family, Chodora Manansala, Lourdes Salvador, Aurora Salvador, Seferino David. Para naman po kay birthday Thanksgiving ng Vivian Ban Manarang at Rosana Santiago. Yabiatala po rin special intentions da di Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalyo and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Aileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Sara Lian Pasion, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Evelyn Kilao, Marlene David, Emmanuel Bernardo, Cynthia Bernardo, Daniel Bernardo and family, Ciro Maurebic Fabilia, Anne-Mary Rose Gomez, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, GKM Dialysis, Raymond Anthony Garcia, Maria Preciosa Garcia, Richelle Jess Garcia, Harold Garcia, Rio Carissa, Lonorio Marvin, Jerome Garcia, JP Ansel Amistoso, Gypsy Teres Mercier, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne Isabel and Ronnie Migo Pino, Yeng Katakutan and family, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yosida, Evelyn Gan and family, Lai Buan, Joe David. Para naman po kayong malagwang kapaldanan da di Macbeth Torno, Edith Mercado, Emil Panlaki, Mary Ann Elmida, Marcon Dabu, Tess Buco, Natividad Mejia, Mary Ann Vaz, Alfredo Aquino Manarang, Gian Carlo Flores, Kay Pliam, Gabin Rosel Amistos, Gwen Roselier, Abet Fernandez, Asmin Gosyang, Hishel and Norma Pineda, Edsel Fernando, Manny de la Cruz, for the successful operation, open heart surgery of Philo Felix, Gloria Tayag, Roberto Aquino, Teresita David, Erlindo David, Abelardo Dizon.
pangaditala po deng maldang kaladwa, lalong-lalo na po deng kaladwada di Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Rolando Santiago, Ramon Ricafort Jr., Regina Santiago, Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose N. Candelario Jose, Josefina Ricafort, Monseñor Norberto Coronel, Regina Mendoza, Constancio Escolastica, Jesus Rogelio, Ernesto, Pedro, Ingeniero Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Gerardo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Din, Lucia David, Aguida, Maximo, Pepe, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Justa de las Alas, Eduardo Santos, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loreto Aguirre, Sister Susana Cuenco, Felino Santos, Alcántara Santos, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Avelino Chua, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Gaspala Chua, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutok, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Gabriel Paras, Diosdado Chua, Amando Garcia Sr., Rosario Garcia, Filipina Mercado, Romeo Mercado, Boy Malyari, Chodora, Kalakitan, Belen Garcia, Pablo Garcia, Felicidad David, Ruben Pabalan, Josefina David, Luisa Liwanag, Romeo Damo, Arlene David, Randy Allen David, Teresito Villanueva, Bernardina Villanueva, Mario Borlongan, Tomasa Canton, Silvestre Canton, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Diosdado Perez, Federico Deyang, Benamin Liwanag, Jesse Jonathan Samuco, Eusebia, Carmelino, and Saturnino Alyanigi, Maria Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Eugenio Dacalos, Trinidad Dacalos, April Rizal Sibal, Aaron Ritz Sibal, Shekina Jelly Tolentino, Adoracion Castro, Esther Flores, Brigido Flores, Angelos Sabili, Teresita Chotuico Sochanco, Carmelito Sanhonco, Jacobo Sanhonco, Evelyn Simbahan, Sopronio Simbahan, Daniel Miranda, Norma Yambao, Alicia Cruz Villanueva, Vicente and Lucia del Puerto, Rowen and Enrique David Chodoro Lourdes, Dennis Cruz, Flora Bel Cruz Velasquez, Herman Cuevas, Manuel Salenga, Agosto Salenga, Amado Salenga, Domingo Navarro, Danica Carlos Basco, Cornelia Navarro, Manfred Hoffman, Conrado and Florentina de Ocampo, Wilfredo and Erlinda Pamilagas, Lea Punsalan Katangal, Earl James, Winsel Molik, Gio Luis Punsalan, Dabiano Sabaribol, Carlito Garcia, Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Ernesto Muldong, Dominador Muldong, Manuel Sochanco, Irene Sochanco, Michael Sochanco, Antonio Perez, Rosa Perez, Concepcion Carbonel, Emilio Carbonel, Tinang Sabado, Carlito Sabado, Emelita Gomez, Sherlyn Boreca Orata, Reynaldo Legaspi, Regino Garcia, Visconde Garcia,
Angelito Garcia, Leilani Bautista, Rodel Ernesto, Juan Monina Limpin, Vicente Maria Pablotan, Irineo and Juanita Basilio, Lulu Bacani, Emiliano Peña, Roger Fernandez, Jesse Aguilar, Boy and Junjun Cayago, Eduardo and Florentino Garcia, Ariel and Shoni Postrado, Al Dizon, Lisa Dizon, Eleuterio Manansala, Victoria Salvador, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yosida, Cristina Dumalo, Miguel David, at ding maldang kaladwa, lalong-lalo na detang mangailangan king pakalulo ning Ginoo. Ing magmisa tamo po i-Reverend Father Rafael de la Cruz.
Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili kay kayo. At keka antimurin. Patat ng Ginoo ing tema ning kakatamong ebanghelyo ngeni tukul ya kayong disipulo tamo. Balo tamo alagad nakatamong Kristo at sana anti mo alagad ng Kristo makasadya tamong itabili nung naman maging sumbagal kayong pamanokita mo king ginutang Heso Kristo. At yung pa magsadya tamo, siyang talapara maging kasalanan tamo, manyatangan patawad. Yakastang miyagnanagdan ing kapanisyan magumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip amano dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang angel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos sa ginuta mo. ing Diyos sa may payan tutu, pakalulman nakatamot, king pangapataw da rin kasalanan tamo, itala nakataas sana, king biye alanganga. Amen. Sasalamatan ka namin sa iyong dakilat ang king kapurihan, Panginoon Diyos. Panginoon, Diyos sa mga makapangyarihan, sa lahat, Panginoon Yesu Cristo, Panginoon Diyos kapera ng Diyos, pamuri sa Diyos, pamuri sa Diyos, sa kailasan, pamuri sa Diyos. Nagalis ng mga kasalanan ng mundo, maawa ka sa amin, maawa
Diyos sa ikpami, itugtugme kay kami at karing sa blantaw, ing babiye-biye, espiritu ning kay kang anak. Paintulot mong ibuklat no, ring kaisipan mi, banakit mi, ing kay kang leguan at katutuan, ing meto nga bayong sala. Paintulot mong ibuklat no, ring pusoy mi banaldoldo, at nagapming ibat kayo, ing bayong sikanan. Paintulot mong itugtug na, karing sa blantaw, ing mapibabata at magalang alugod. Tiadwan mi, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro, ring bilang. Tinipaya king biga, inginu, at migsalitaya kang Moises. De kayana nala, ketang upayang binyena kang Moises, ding 70 makatwa. Inyang tinggap da ing upaya, migmula lang migsalitang anting propeta. Ating adwang makatwa, amenatili king kampo, ila, riidad at medad. Kabilang dala ring 70 pamuntok, ame pili. Dapot, ela, mikyabe karela. Makanyan man, mida kayanan lang upaya, at ilaman, may magsalita lang anting propeta. Ating metong akayanakan alalaki, apupulaying linapit kang Moises, nga na, iidad po at imedad, magsalita lang anting propeta, king kampo. Dapot, nga ng Moises, pigaganakan mo ing mabawas ko dangalan, nung malyari mo sana, ding sablang Israelita, mida kayanan lang upaya, bang magsalita lang anting propeta. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Saniginu, mabielang tulaking puso. Ulitan tayo po. Dingkaw to saniginu, mabielang tulaking puso. Ing batas ning Ginoo ganapya, babeyang bayong biye king tao. Apanaligan la ring tuntunan ning Ginoo, kabyas na ning babyera king taong alang balo. Dingkaw to saniginu, mabielang tulaking puso. Karapat dapat ing gumalang, mitmong takot king Ginoo, sukat manatili iti kapilanman, ding atol ning Ginoo bawalang katutuan, alayang kakabiran ninuman. Ikaw to saniginu, mabielang tulaking puso. Karing utos mo, mabibiyasa yang talasuyo mo, mayap ing kakamtan king pamaminto ko. Nino mo ing makibalo, kinsabla ng pagpamagkulang ning tao, inya ka rin kamalyan, eekbalo, patawaran mo ko. Ikaw to saniginu, mabielang tulaking puso. Iligtas me, iningke kang talasuyo, king kasalanan ning kapalaluan, e me paboren mag-ari iti kanako, kanita maging lubos kong alang kapintasan, alang dungis king mabayat a kasalanan. Ikaw to saniginu, mabielang tulaking puso.
king sulat ng Santiago. Ikayong mabandi, pakiramdaman niyo ing sasabihan ko. Tumangis kayo at tiyakan, ing kalunos-lunos ang malapit ng dugpa ke kayo. Ing pibandyan niyo mga runot na, at ing imalan niyo, ngitngat da ng ipas, kalawang na ing kekong ginto at pilak. At iting kalawang yang munye patutu laban ke kayo. Yan ing manampos anting api king kekong laman. Yan ing pibandyan at tinipon nyo para karing daratang ngayaldo. Gugulisak laban ke kayo ing upa apik ka ityo karing tawong megobra king kekong gabun. Susukdul king banwa ing sangsingda ring talapagobrang linipit yu. Miraras ka ring panandam ning ginong mayupayang tutu. Migpasasa kayo king tula at kalayawan keti king yato. Antiyong pepataban at sidya ing sariliyo kalupadaring animal asisesenda para katatan. Inatulan nyo at pepapate, ring tawong alang kasalanan, at ila, era ko, lebanan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalan tayo po ngeni, ing mayo pabalita. Katutuan ing amano mo, o Ginoo. Papagbanalan mo ke, King Katutuan. Manatili kaya kayo At keka antimurin. masa kay may balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, o Ginoo. Sinabi ng Juan kang Jesus, Maestro, may nakit kayang taong papalo al demonyo, kinlagyo mo. Pinawal miya uling etaya kayabe. E babawalan nga ng Jesus uling ninuman darapat mala, kinlagyo ko, makapagsalitang laban kanako. Uling ninuman, laban katamo, para kay katamo ya. Manalo niyo ini. Ing ninuman, munyeke kayo, metong abasong danum, huling alagad na kayong Kristo, pilmiyang tanggap abalas. Nung, ing ninuman maging panibatanan ng pamikasala, ning metong kareng malating neni, maniwala kanako, mayapang ing Italia, king gilingan abatu, king batal na abiyugseya, king dayat malat. At nung ingamat mo, ing panibatan ning painggulot mo, king Diyos, pututan me, maya po ang metong kagamat, biras
banwa kesa, king adwa ka gamat, niyugse king impyerno, king api, matata. Nung imbitis mo, yung panibatanan ng pamingulot mo king Diyos, pututan me. Maya pa yung metong ka bitis, miras banwa, kesa king adwa ka bitis, niyugse king impyerno. At nung ing mata mo, ing panibatanan ng pamingulot mo king Diyos, lukitan me. Maya pa ing metong kang matang lungub, king kayarian ng Diyos, kesa king adwa ka matang miyugse, king impyerno. Karin, ning karelang ulad, ela mamate, ading api, matata. Kapataring may babalita ning kakatamong kaligtasan, Kapurian keka o Kristo. Mahala na kapatad, minutahin sa Kristo. Yan pong biyernes, lalabas ko keng toilet. Ng toilet ken eh. Na kahit ang metong maglinis toilet, wari pa na maka-assign. Ikit na ako buwak. Ana, among kasanting na panga-color ing buwak mo, ana. Ano ako? Panga-color, ana. Bakit ako? Ot may paputi ana. Isipan mo ita. Sabagay rin teenager rin, papakolor lang maputi. Buwak. Na yung mag-style. Malpalaitan, Ing pakolor kang maputi, malya, karang ganang color. O, yan, Upat malya, at niya pong proseso, ata. Inya kabud ka na, O, proseso, I-bleach depa mo. Tanta ba? Bleach depa mo. Isipan mo ita, bayo maging color maputi. Yapin po, kaya po pepa-bleach niya, Natural na po ini. Uling next month, 75 na ako. Tatanggapan ko na po yung kakong sarili. Tatanggapan ko na. Aga na ako niyang bayo kong pari. Kung man makaluwal kayong kumbento. Nung ako makapabanglo. Hindi na ako magpabanglo. Bakit? Tatanggapan ko na yung sarili ko. Natural mo. Natural, matatahin kang tema ng kakatamong Ebanghelyo. Balon nyo doon yung tema ini, yung Ebanghelyo tamo. Kaya ang Ebanghelyo nga doon tema. Kaya kang pari, ano kaya ang kunanta mo? Itang, nung adwaya, itang muna yung kadwa. Ang gana din nga ba kayo ko pa may kapag-decide? Anyapin, adwa yung tema. Yung kami gagana ka, adya nga adwaya makuya japa mo rin. Yung mo muna, tungkol ya keng Espiritu Santong malyari ang magobra kanino man. Yung Espiritu Santo malyari ang magobra agyang Kristyano. Napo nata ating seminarista pisabihin nila rin kanta. Naning paborit kantayo ada minisip ko pa, balo ko na ako. Ito ko rin favorite song ko ako, I love you just the way you are. Sabi ko na, I love you just the way you are. Yung gagawang kanta, ito naman balo. Basta't inspired lang. Sipan mo ita. Hulingin Diyos. Wala mo iba siya Diyos Yung kaluguran na katamong ng Diyos, the way we are. Itamo li Luguran na ka mo maging kawangis mo ko. Banal ko. Masipag ko. O yan, biyas ako. Nung ka makanyan, ito kakaluguran. Wala mo, yan Diyos wow. The Spirit of God can work
Anywhere. Diyan ka rin. Because God do not belong to us. We belong to God. Mga sabi, we belong to God. Yang bala, maliaring magobra, at yang no ka rin. Ketang burina. Misan, migmeeting lareng maniwala ken Diyos. Apo rin, maniwala. Ngay maniwala lang aus na karela. Atheist, sada na. O yan, ha? Atin lang, keng metong at talk show, ating maniwala ken Diyos, ating maniwala. O. May aliwang topic. Pipunta lang keng banwa ang pong impyerno. Ada rin kaya maniwala ken Diyos, alang banwa ang pong impyerno. O rin maniwala ken Diyos, atin po, ada. Ating banwa, ating impyerno. O yan, ha? Mintala keng life and death. Ting maniwala ken Diyos, atin kaya na. There is life after death. Ting maniwala, ali, ing biye kay niya mo ket isulip, ala nang aliwa pa kanita. O, ilang may kasundo na. O na niyang mintala kitang topic, mayap at dapat. Itang kutangda, makanya po, tungkol ya kayang legacy ketiyato. Na legacy, ating tamong lakwan ketiyato. Masanting ya, masating dapat. Karas kayang dapat, may kasundula. Kailangan gawa kang mayap. Mayap. At nino makagawang mayap? If we are not inspired by the Holy Spirit. At ko pong kilala, pengari na, ka-religious, kaila. Australian-Italian. Una yung iyo, may garilya pa mo tineo. Kaya na. Maniwala kang Diyos. Pero anong kagana ka? Aling kapanyaw. Sobrayapin pamanyaw pe. Itang parokya ako kayong isapang bato niya, karakalisinopan. Oh. Talagang kaya. Maniwala kang Diyos. Sabihan na. Kanako na nasabihan ka rin tao. O yan, ha? Ninuming karapat ka nito. Of course. Ikaw ito makarapat maayap unless the Holy Spirit na tutulak kaya katamo bang gawang maayap. So, pagkakalaleta mo, ito alalawin mababaring ito mo kayabe. Kaya katang kasalpantiyanan. Pota mas banala pa kaya katamo. Ha? Mas banala po. Kapalyari, ha? Uling Holy Spirit, marigobraya. Diyan kanino? Sinabi ko pin, we belong to God. God do not belong to us. Bala mo itang Diyos. Kakuya. Kaya ka, layo na. Ayan, mga yan, na. So, ito po yung first part. Dapin, kailangan lawentaya po tamani gobray kayong Espiritu Santo. Yang kanino. Yang kanino. The second part, wapin itang as disciple of our Lord, kailangan makasadyata mong itabili. Kung ano man sumbagal, kayong pamanukita mo kayong Diyos. At maki-express po ini, kayang na, nung ing maging sangkaning pamikasala mo, ing kaya kang gamat, pututan me. Nung maging sangkaning pamikasala mo, apining kaya kang bitis, pututan me. Nakakakaya po ito. Ita pong mag-gitara kaya na. Itang magpalimos, pututan de bitis. Bukas. Bukas. Pututan. Diabetic eh. Isipan mong bulag na kaya pututan de papites. Ako kaya, ano pang mitagang kanyang kaya ka ako. Nung yung mata mo, mapiningisan ka ni pamikasala mo, lukutan me, lako kami. Isipan mo wala na yung mata, pong bitis. Yung tutunan nini, nung tukyan tayo ng literally, pota po wala lang mitagang kaya katam. Pota bulagtangan. Pota latagang gamat.
apong bitis na o etahin na interpret makanya na akalingon ko nitang santo diyan pa kahit pa yapin may disqualified ya pala uling nga din yan pinutot kayang katawan balo kakaide tang agawan din santo o nga balutat niya pinutot o yan kayang katawan na ning ita ko yung maging sangkan ning kayang pamikasala po may qualified to be a saint. Gawa na pong literal ang interpretation. O ano po yung buriyan sabihan? Yung buriyan sabihan nini, yung kasalanan, ano man yung maging sumbagal kaya pamanukita mong king Ginoo. Maging pibandyan niya. Kasi itong kilala. Niyang minasenso yung kambye, karin niya maging matura ugali. Tinako mang kilala. Anong katsura ugali? O nang may sakit siya. May pakurot ko Panitay, may apaksabyan yan gadagan ng tao. Gigrit na po kaya. Hinalo yan, anong apangana? Among. At niya pong cancer yan. Ayan. O yan na. Pero yung point kayo, wapin itang maulaga dapat kayong biyata mo, wapin yung Ginoo. Seek ye first God's kingdom and everything follows. Napon pigmasyan tayong piyesta na ning pagmasyan ta napon. Ita pong kayang kaili ka rin, ayan, makatalakad diya. San Lorenzo Ruiz. San Lorenzo Ruiz. Naaning mo muna kayong biyana. Mumuna kayong biyana, yung pamilya na. Pinmero. Niya pinat niyang struggle. Nanong pilinan ko. Nung renounce kayong kakong kasalpantayanan, makahuli ko kayong pamilya ko. Mag-struggle yun. Bandang taloy, marahil sinopa na sigurado ng Espiritu Santo ing mumuna kayong biya ko, nyapin ing Ginoo, nyapin dinaw na yung biya na. At itang kayang famous saying na agyang ating kung libong biye, ibiye ka pa king Ginoo. O yan huling ing mumuna kayong biya na, wapin ing Ginoo tayo sa Kristo. At dahil ngaliwang bagay, kakadwa na lang. Mani po rin sabihan po ng second part ng kakatang Ebanghelyo yan. Ano kaya yung mumulang dili kayong biyata mo? Wow. Naningabak. Linawi kayong cellphone ko po tating kung ating mag-text ka na. Nagkaya rin kayong maka-hospital kayo ni Among, matako po kayong kwarto mo yan. Anting pong masakit. Kaya lawin kayo, nangabak. Ala naman, ingikit ko makanya niya po, quotation niya na, Batang mengiglad, Diyos ko po. Batang kanyang sakit, Diyos ko po. Sana yung gino. Batang atin niyang problema, Diyos ko po, sopan mo ko. Batang dinatangin Domingo, pamanyimba, ali, busy ko. Nakasantipahan ka na. Kung paano kanya papunta? Yung dinatangin Domingo, pamanyimba, busy ko po. Yan. Ninong mo muna kayong biyata mo. Kung tayong sarili tamo, dapat ing Ginoo. At yung kaliwang bagay, kakadwala mo. Talakad ko yan Sasalpantaya ko. King Diyos, sigpang mayupayang tutu, lina lang king banwa tiyato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagli king upaya ng Espiritu Santo, mibayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mi pako king krus, mete at mikutkot, tinipaya karing mete. King katlungaldo sinubliyang mebye, pepay ta siya banwa makaluklok, wananing Diyos sigpang mayupayang tutu.
Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum ka rin mabye, ampon may nga mate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. Manalayin tamo king pa ring sabla para karing anggang taong malapit at marayo, kilala at kakilala, at nga tamong manalangin Ginoo, datang ing kayaryan mo karing sabla. Ginoo, datang ing kayaryan mo, karing sabla. Para king Santa Iglesyang pakamalan tamo, baniyatad na ing kapatawaran at lugod karing sabla, matulanong tanggapan at lingapan, di ng sigla king mamunang upaya ning Espiritu Santo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, datang ing kayaryan mo, karing sabla. Para karing manimuna king politika, finansya at ekonomiya, ban parewurong pagmasamalan ding mabandit kalulu at busdandang ding sablang tao at bansa, mi kamatampalang dake king pibandyan na niting yato. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, datang ing kayaryan mo, karing sabla. Para karing tawong may pasakitan pauli ning karelang kasalpantayanan, para karing propetang kakasyaning Espiritu, ban paganaka kaya katamo king panahon, olwal ning panahon, nung nano ing tune maulaga, king mata ning Diyos. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, datang ing kayaryan mo, karing sabla. Para karing gagawang batas, baning Espiritu, tayrana lang gawang mangayap a batas, ayalang kikilingan, para karing mumugit king katuliran at katimawan, banding tao makibat laking karelang pamagsikap. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, datang ing kayaryan mo, karing sabla. Para karing misakwil at biktima ning diskriminasyon, banding kaya katang komunidad, lubos doon tanggapan at pakitanan pusang loob at mapaling lugod, barang panamdaman ing katanggap-tanggapla at malaya busal tamo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, datang ing kayaryan mo, karing sabla. Ngayon niya duwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, datang ing kayaryan mo, karing sabla. Maigpa, gawan mo ing lugod ming kasing ganakan at dagul. Ning pepakit mong lugod kaya kami. Kapamilatan ng Jesus, bustan mong ibuklat na kaya ning kaya kang Espiritu karing sabla, tiyadon mi kapamilatan ng Kristo, kinumi. Amen.
Panalain ta maringkaot, kaya kayong daon, matanggap la sa harapan ng Diyos, ikpang may pain tutu. Tanggapan na saning ginuit indaon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamo ing kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ning pakalulu, tanggapan mo retingayin mi, at gawan mo ang pagmulana ning kanuanan para kaya kami, tiadon mi, king lagyunan ning ginong Jesus, Amen. king ginong manatili kaya kayo, At keka yat antimorin, nayor ang puso yu. makayat na no, king Salamatan Ginoo. tayong Ginoo Diyos namo. Iti karapat dapat at matulit. Tunay ping karapat dapat at matulit, yung pasalamatan na kaparating no karino ikpa, Diyos king alangang galabos sa may paya. Inyang mikasalala, ring kaya kang anak, at mi parayo king siping mo, binalak mong pasibayo kaya ka, kapamilataning daya ning anak mong mapaminto at ing upayan ning Espiritu mong banal. Tinipon mo, ring kaya kang anak, king kaya kang Santa Iglesia, man maging metong la, ikpa, anti mo na makanalo kayong metong ika, yung bugtong mong anak at ang Espiritu Santo. Hinaus mo maging balayan mo, baan puriyan, yung kaya kang kabiyasnan, king sablang dapat mo, agawan mo ang katawan ng Kristo at kaharinan ng Espiritu Santo. Ulinita, kambedaling sablang koring anghel, karing banwa, daralit mi kaya kang ligaya, at ngaming kakanta, tunay kaming banalo, ikpa, ikay panibataning, sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Kabanal mo sa ratingayin king Espiritu mo ban para kaya kami malalang katawan at daya ni ginuming Heso Kristo. Mahami daong kusanlub, king pamaylasat kamatayan, king wanay tinape, pasalamat siya keka, piraso na, binyane, karang kayang disipulo at nga na, tanggapan niya iti, kaingan at kanan niya, iting ka na akong katawan na may daon para kaya kayo. Bakayo mo naman kayo bating hapunan. Kingwa na yung kalis pasabahin, papasalamat keka. Pinyan yung kalis, kanang kayang disipula at nga na. Tanggapan niya iti, kayo nga namin ng kokaniti, iting kalis ng kalakundaya, yung daya ng bayo at alang hanggang tipan. Ang mibubu para kay kayit para karakang sablang tao bangketa, ipatawaran la ring kasalanan. Tapos niyo iti bilang kapig gaganakan kanako. Pasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
ngeni ganakan mi ay paing kamatayan at pangasubli ng maybe ning anak mo daran mi keko ting tinapin na ning bihe ating kalis ng kaligtasan. Lain min pasalamatan kay kayong pepelaryan mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keko. Papakumabaming paggamuwaon kaming asanang misulusulo king kataon at daing Kristo tipuna na kaming ating metong ng Espiritu Santo. Ganakan mi ay paing sa iglesia mo makalaganap king metong ayato mamiganap yung kinlugod kami ni kaya kami Papa Francisco, kaya kami Arsobispo Florentino ding sablang pari. Kanakan mula naman, ni kapatid mi yung pepainawan at mananayan subling miye at isa palang mayawan na biye. Tanggapan mo sana, king maligayang mong ngarapan. Nakaluluan mo kengan, kawan mo keng garapat dapat ing magkamit king biye alang angga, bangkayabe, ninuman na Virgen Maria ay doon Diyos, sa naseding apostol, ring sa blamong santo at tinupad king malmong kaburian kay kapaning panahon ng purian nakat paligayan kapamilatan ng Heso Kristo ang kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kay pang mayupain tutu. Pasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kapos mo kami o kinungking sablang marok at malagad mong pagkalub ing kapayapan king panahon mi. Ing kasopan ing kakang pakalulo parate kang migapos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kapang mananaya kami ning maligayang kapanaligan, king panyatan na Yesu Kristo, kaya kami talapangapos. Muling dekaing Yesu Kristo na bigarin kayong apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko kaya kayo, masaba balik na rin kaya kaming kasalanan, nunalawan mo yung kasalpandayan, ing kaya kayong iglesia, mamayapan may ang pambilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga, Amen. ing kapayapan, ing ginumanatili sa kapilanman kaya kayo, At keka antimorin. bakit ang yan, may kakalametong tamo, king kapayapan kaya ko nga,
sa miyala ko king kasalanan yatu, paladaring mayaws king apunan na ning kordero, Ginoo, ek matampan tanggap kaya ka. Dapot yagkas niya nga mano mo, kumayap na ako. katawan ng Kristo, Amen. He's my friend, a man alone. He is my friend, a servant yet of me. He stays with me every moment of my days, whose love aligns to my peace, aligns to my bed. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, do you stay so close to me? You are your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my You touched my heart and taught me what's right of all my friends. You're really different. You shape my heart to love us. You have love, lovers, all things. You live all things, lost all things, and do all things. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, do you stay so close to me? You are your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my and told me what is right of all my rest. You're really different, really different. You shape my heart to love us. You have love, there's all things. You live all things, walks all things, do all things. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, do you stay so close to me? You are your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, now you stay so close to me. You are your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my Jesus, my Luklok tamo po sa agli para kay metong mga announcement.
Papalapit na po ang pagdiriwang ng kapistaan ni Apong Mama Kalulu. At muli po ay magaganap ang Serenata 2024 sa darating na October 23, 2024. Ito po ay mini concert ng mga iba't ibang choir mula sa mga iba't ibang parokya, kasama si Reverend Father Carmelo Agustin. Sa lahat po ng interesado, ay maaari po kayong bumili ng tickets sa mga side hallway ng shrine. Ito po ay nagkakahalaga ng 100 pesos. Lahat po ng malilikom ay mapupunta at magagamit sa sentro ng Pakalulu para karing Pakakalulu na naglalayon makatulong sa mga kapatid nating nahihirapan at nangangailangan. Ang inyo pong 100 ay malaki ng tulong para sa programang ito. Maraming salamat po. Talakad tampo. Lumeko po kitang concert ita, October 23. Huling magkanta ko. Ano kami gagana ka, ako po yung mamayad kaya kayo. Sa may ganun. Bayaran na ko baka dito nakalang manalbe. Mag-joke ko mo, ha? Manalayin tam. Ginoo, mananasanang iting Eucharistia, anunumi, papasyag, ing kamatayan ng Kristo, pagdala na kayang kaligtasan, at gawa na kayang kametungana, ting ligaya, uling ginuya, manggaman king alang-angga. Amen. Ing ginu manatili ake kayo. At keka, Antimore. Sinana kayo ninyo sa may payan tutu. Ing igpa anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ni metaking kapayapan at kinlugod na ning ginu. Salamat, King Diyos. Mayapayabak po. Mayat. Kapabalwan po, nung nino pong meka balag keni pong wallet ay ni, pwede pong kunan keni. Pouch siya po. Nung nino man pong ke balagan, pwede pong kunan keni. Pumusungoy ng mumuri sa Panginoon, magagana